Dek, buruak manuang kau lah Ice. Coba ruak ndak dapet paraweh nampak di Den. Dek kau. Panyang otek Den. Ya panjang dek Baa bisa dapet cowok nang gagah pia. Oh, kok itu nang kau tanyain kaden Ayo nak dapet di manolong lo Ce. Aden dalam sebulan kau sih ala 30 orang dapet cowok. Indah aduh nang gagah. Panjang Den pada kau lah. Bako sih ikut banana segitu ndak pia. Salah. Nak memikir induk barabah. Ruponan tapi ke induk labah. Dan nak mencari cowok nang gagah. Nan dapet cowok orang-orang sawah. Alah dan coba pakai susuk. Susuk dari tulang iku baru. Arok cowok gagah nang kama buat. Ruponan dapet batang baburu. Banana nan salah. Mangko nasi dan sarupo iko. Nan den pancang kakap merah. Lau bontan nan taelo. Coba lo baguru katungge. Wak dan nyo agi ilmu pamike. Lah ya kenang gagah kamandake. Ruponan mangaca apa gae. Ce. Cowok Ce. Maaf dia. Itu Gagahnya lain. Maaf kama kau. Kasih tuh. Nggak bisa deh Ce. Jatah Den kok. Untuk Den. Kalau mak dek kau itu mah. Kalau ndak pasti dua lu. Aja deh. Mana Den? Mana cowok tadi Ce? Mau tahu Den? Kok gara-gara kau kok mah? Ayo ditanya apa acaranya? Boleh cowok Den kau gagah belum? Karena cowok Den asal lama kok. Si Roni buruak, Si Budi buruak, si John buruak, Memet buruak, Riko buruak, Tommy buruak, Sadonyo buruak. dek lah takut buat karang dia tuo. Baaka aden minum juwo. Walaupun masa merasa ayahnya. Kalau sedang hawi mani juwo. Apa pia? Minyak si nyonyong. Untuk aku nunyo. Paman nih? Dia cowok dan gagah-gagah tuh mengajawak Ce. Wih, mantap apa pia? Nih kau. Lai mangkui. Jangan salah-salah kau lai. Buruangan mati sih Asa tabaun minyakku. Idui balik. Aku yang mau dia tuh, agi ada sekte ah. Boleh ya? Lebih peti kau satu ya. Pakai peti lo guys. Itu iya nyo. Kalau ndak pakai mahal, nggak mungkin lah Ce. Jadilah. Nak memikir induk barabah. Ruponan tapi ke induk labah. Dan nak mencari cowok nang gagah. Nan dapet cowok orang-orang sawah. Alah dan coba pakai susuk. Susuk dari tulang iku baru. Arok cowok gagah nang kama buat. Ruponan dapet batang baburu. Banana nan salah. Mangko nasi dan sarupo iko. Nan den pancang kakap merah. Lau bontan nan taelo. Coba lo baguru katungge. Wak dan nyo agi ilmu pamike. Lah ya kenang gagah kamandake. Ruponan mangaca apa gae. Dia ada cowok kamari dia. Pasang paman ini banyak-banyak Ce. Ayo yo. Kalau den celik-celik jalan pajako Ce. Pajako memilih den koma. Tapi kalau dari lenggang-lenggoknya dia, nampaknya memilih dan mati ya. Celik dari kau tagak aku kau jenas teh. Hai Bang. Hai ganteng. Lalu je nye. Ayo ditanya apa acaranya? Boleh cowok dan kau gagah belum? Karena cowok den asal lama kok. Si Roni buruak, Si Budi buruak, si John buruak, Memet buruak, Riko buruak, Tommy buruak, Sadonyo buruak. dek lah takut buat karang dia tuo. Baaka aden minum juwo. Walaupun masa merasa ayahnya. Kalau sedang hawi mani juwo.